Ruáingga koumottú eéngorí ducmon ká beggún, dustó ká nái. Aijja yiánoré discuss goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi de. Kessú añára Ruáingga koumottú beggún gua ducmon. Arkan Rohingya Salvation Army hoileyó ducmon Ruáingga koumottú. RSO hoileyó Ruáingga koumottú ducmon. Islami Mahaz hoileyó Ruáingga koumottú ducmon. ARA hoileyó Ruáingga koumottú ducmon. Ruáingga koumor dilor mazé eéngorí hátiyar dóriya beggún kiyólla ducmon. Aijja yiánoré discuss goijjum kessú. Eçé saiyum. ARSA hoileyó hodúne eéngorí post ókkol online or mazé viral goré. RSO hoileyó online or mazé post hodún viral goré. Islami Mahazor hoileyó Ruáingga koume post hodún viral goré. ARA r hoileyó ódde beggún viral goré. Kiyólla? Ar Bangladecór muhajir kemor mazé eéngorí maramari, kúnakúni, haçahaçi, din bodin ekzon duizon kiyólla eéngorí fúrai félé Ruáingga koum. Aijja yiánoré añára onorá beggúne ekmotor sáte fúniyoré saiyum, bafi saiyum. Zodi gom lagilé video uggúa share mari diyum, uggúa like gorí diyum. Ar zone ze niki sai fare, tuñíyo niki aindar mazé sai faro. Bái, añí endilla kiyólla óil, añárar dil endilla kiyólla óil? Ek lombor mazé sual aiyédde, ze maincé niki koumor uore nirbor goríbo, koumor bálai saibó, koumoré fotibeci loiyóre, koumoré dhákot loiyóre ham goríbo, manúic íbaré honódino ducmon no tháribo. Maincé zendilla hoó hoók. Ekkán oinno oinno decór hálotoré añára onorá zodi borat gorí sailé hoi fariyum, buzí fariyum. Kiyá añára onorá aijjó endilla siyasot ín goríbolla rasta no fai, ar endilla fathigiri goríbolla añára rasta ókkol no fai. Kiyá? Añára azadi no fai de tolla. Añára azadi ola decór manúic no de tolla. Añára hon maincé hondilla gorí fathi goré de, har loiyóre hone fathi goré de, hone hondilla goillé fathi faibó de, yián añára só. Ude Bangladecór mazé azadi dec. Bangladecór cóhid Ziya Rahmanor fua Tarek sábe íba kómotat aiccé lóti, pablikor búthe joy óiye lóti, íbaye ki gorí no sa? Íbaye eén gorí no, endilla no faredde, ekkú dine dine Bangladecór agor agor hálot ókkol accíl de iínoré ekkú dine bodoli félibolla. Eén gorí saádde dó besara, íbar beréddo házar házar manúic roudor mazé lamiyóre dóilla bodóilla hórkot ókkol goré. Ek lombor andaze tará gorú. Kiyá? Decór bálai no sa, zonogonor bálai no sa, ek báiyor bálai ek báiye no sa. Ek lombor ma gorú óiye de uitará, zetará niki bála ham gorédde yíanor mazé barbar baza diyóre keñça boiyóre boi táke. Iín fottí ekkán decót asé. Yíanolla bóli aññí aziya, yían añára Ruáingga koumor ekkán discuss ot zaiyum de. Añára Ruáingga koumottún Arkan Rohingya Salvation Army ye aziya 2017 óite lóti, íba protect óiye lóti, Arkanor mazé aij foijjonto ítarattú zaga loralori no. Beci cúkuriya. Yíanottún koume buzí faijjé de, 100 or mazé 70 percent Rohingya koum tarár muhábbotot, tarár saportot, tarár hamor uore asé. Ar 30 percent manúicor mazé 10 percent manúic ARSA lla asé. Aró 90 percent manúic ARSA r bifokké. Kiyólla tarár bútore ekkán ham no deké de tolla. Ar noóile ARSA r ekkán powerful beci der foijjonto accíl. ARSA r power yián Rohingya koume yián dekí, Rohingya koume acá goijjíl de ARSA ye añárar decóre azad goríbo. Na. ARSA ye miliyóre Bormar loi miliyóre agreement gorí félaiye. Decór bútore uggúa zaiyóre honó din uggúa guli no fúçaibo buli agreement gorí félaiye. Bormaye bail diye, ARSA mani diye. Toi yiánolla ARSA Arkanor mazé no goler, no goliyóre bare bare partigiri gorer, ar uggúa parti Arkanor mazé endilla lorai goredde parti zodi uçíle, íbare hamla gorer. Kiyá? Tarár loi agreement asé de tolla. Yiánolla ARSA r fokké 10 percent asé de ino, mane ziíne niki Bormar loiyóre hát gorí aij foijjonto asé, muhábbotot asé, Bormar muhábbotot, ítara ARSA r fokké asé. So, zedún niki Bangladecór muhájir kemor mazé marer, haçer, uggúa lidar uiththó no der, uggúa parti uiththó no der, zedún marer, edún beggún ARSA r maincé marer. Onora só serial dóra, ARSA lla ki Rohingya koum ki endilla ducmon de niki beggún? Ebbohomot 100 maincé post inore añáre share goijjé. 100 maincé post in só sai. Kiyólla saá foredde in añára onorattún saá no foittó. Engorí maredde, haçedde manúiccún, asámigun, beggún Bangladecóttun in post in viral goredde. Beggún ki ducmon de niki? Beggún ducmon no ónoni. Ar beggún ki in añíyo morotfua, tuñíyo morotfua, ziín niki postor mazé information aiccé, iín ki beggúnor ducmon asé de niki Bangladecór muhájir kemot? Beggúnor ducmon asé de no. Sóiyi hákiki aigiyói. Tóile asámi inore Bangladecór focácon ókkole dóribo niki? No dóribo. Kiyá? Bangladece zodi ARSA r bútore asámi asé de iín zodi Bangladecór focácone dóitto, eén goríyore gorí no faittó, maramari, kúnakuni iín gorí no faittó. Bangladecór bútore endilla gorí partigiri gorí no faittó. Zodi Bangladece zodi dóitto, Bangladece zodi mana goittó. Kiyólla? Iín bafor dinna hásilot. Bafor dinna wada ziyán asé, yián. ARSA uiththé de hoóñttoloti. Bangladecór mazé training or field faiyé de hoóñttoloti. Bangladecór mazé zaga diyé de hoóñttoloti. ARSA re. Onora beggúne hoi fari. Añára yó hoi fari. Toi etolla, te óite di aiccé de. Zaga ekkán di fare de, hotát gorí loi no fare. Zendilla kosúr goríbo gorgói. Zaga ekkán di fare de, zaga yián hotát gorí loi no fare. Yiánolla buli ARSA r bútore asámi asé de iíno no dórer, dóri no farer. Ar ARSA re añárar decór mazé tuáñra partigiri no goris, tuáñrar decót tuáñra zaiyóre partigiri gorógoi, en hoiyó no farer Bangladece. Bangladecór pablike ók, Bangladecór hókumote ók, honókiye no hoó de tolla, ARSA hoó de íba Bangladecór zobinor mazé partigiri gorí Rohingya koumore engorí dorcón, genocide ARSA ye gorí fare. Toi Islami mahaz. Islami mahazor mazé 10% asé. Ziín niki alemor bútore kessú elóm foriyóre elómor agattú gujja foijjonto zai no fare, íinor hákikotor mazé góli no fare, elóme ki hoódde, elóme hondila hoódde, elóme halloiyóre larái goittó hoódde, elóme kiyólla gorédde, kiyólla goittó hoódde larái, yiánor hákikot tará kitab íba fori no fare, thaim no fare. Bouwalla dor foraiyé, maiyafuaindór uzu nozor giyé goi. Islami mahazor mazé ziín niki manúic asé, íinor hotá hoiddé. Hotá buzí faijjó né? Kiyá ene fonna, madrasat foitte foitte gaa ekka lamba ói giyói, dóñr ói giyói, cúnassú ekka ekka lorer, tarattún neille mottor, ar maiyafua uggúa dekíle mottor, ene ítarattú maiyafuaindór uzu nozor giyói. Ítara kitab hubá fori no fare de, honnúa? Zibá niki kitab mujahidor kanunor mazé hare mara fore de, mujahidottú hare mara fore de. Mujahide hon torika loiyóre larái gore de. Yián kitab íba ítara fori forai no fare. Tará loiyóre añára guccá ói no fari. Kiyá tarattú no asé, cúnassó, yián olla buli. Te ARM mazé, ARM mazé 10% asé. ARM mazé 10% asé. ARM or group uiththé de edin na. Íba iye hotát gorí ARM or zibá niki amir asé, Nobison, íba hotát gorí ek longi loi ek bazu loiyóre Malaysiattú zai. Eto foicá loiyóre, edún foicá hásil gorí, eto zonore hát átiyar ókkol loi don, beci tough befar en hoi. Kessú manúic sinta bábona ma asé de tolla, íin sinta no gorí ziín niki 10% asé, íin 10% asé. Kiyá? Ítara honó elóm loiyóre yó no, duniyabi kanun loiyóre yó no, ar mujahidor kanun loiyóre yó no. Kiyá? Mujahidor kanun hoóde íba, ítara tinú dhaáiye, ARSU, Islami Mahaz, ARM or group. E tin groupe mujahidor hadof yián tarattú nai. E tin groupottún mujahidor kanun yián zana nai. Yián olla buli aziya tará mujahidor laikká no de tolla 100% or mazé ekzone 10% or dóre faiye. Arakan Rohingya Salvation Army. Íbaye 70% kiyólla faiye? Fura duniyaittú modot kiyólla faiye? Rohingya koumor nojuwan ókkole 100 tiya hamaiye, 50 tiya, ek dinor mazé 100 tiya hamaiye, 50 tiya Arakan Rohingya Salvation Army re modot goijjé. Jan di no fare de tolla janor bodol ek dinor hamanittú dui bák gorí, 50% gorí óre Arakan Rohingya Salvation Army re modot goijjé. Kiyólla, íbar bútor hodin hodin hákikot, rul, kanun, iín beggún mujahidor, zeén niki Talibanor, zeén niki Afganistanor, zeén niki Folostinor, endilla endilla hodin decor mazé, añárar musolman decor mazé zendilla niki mujahid ókkol asé, kanun baindá, endilla kanun loiyóre Arkanor mazé mujahidin toiyar gorí de, de tolla buli Rohingya koume cótor mazé 70% maincé Arakan Rohingya Salvation Army re adoror nozore, muhabbotor nozore, male doulote beggún loiyóre muhabbot gorí, doñttú surit ainné, surittú doñt ainné, doñttú hátiyar loi giyé, hátiyarottú dhoromot loi giyé, dhoromottú mizailot loi giyé. Arakan Rohingya Salvation Army re. Oke. Arakan Rohingya Salvation Army re ehón Rohingya koume 70% pablike muhabbot gorí, mujahidi kanun asé de tolla, mujahidi torika asé de tolla, Endilla gorí muúmikká loi giyé. Ehón Arakan Rohingya Salvation Armyttú ki gorá foredde? Arakan Rohingya Salvation Armyttú ekkán gollot dahá zar, añára Rohingya koume zedukkúne niki 70% manúice support gorér, iínor bútottún e hátgana alfasottún neeledde yíano dahá zar. Ki? Ettór kosúri? Ettór golti? No, ettór golti no. Tarár kanunor mazé hondilla óiye, ar tará hondilla mosús soledde Arkanor bútore, añára hodúne dekír, hodúne no dekír. Toi añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr fouji ókkolottún ek lomboror mazé Busidong uddá eri diyóre, men Murar fosím kule ziyán niki border elaka asé, border elaka yíanoré saf gorón zoruri beci. Añára zehón din bodin Mogoré marir, añára Rohingya koumor Arakan Rohingya Salvation Army zehón añára Mogoré marir, añára dekír, pablike dekír, añára zehón Mogoré marir, Mogoré añárattún maitté ek lomboror mazé añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolottún border elaka clear bondó gorí, bondó táfan, engoríyore añárattún borderoré kobza gorí raká foribó. Añárare Bangladece honó suzug subida no dibó. Bebsa hodé yián beggúnottú solibó. Arakan Rohingya Salvation Armyttún yián gorón zoruri óiye, border elakattún Bangladecottún malamal, Mogolla, Mogbagilla, ziín niki goler, ziín niki malamal aner, e malamal aner de rasta yíanoré, rasta ínoré añárattú bondó gorón zoruri. So, onora yián golti óiye de tolla, yar age ebbar uggúa bái Cairafarar intún, há, Cairafarar maincé dóri di aij foijjonto gaib ói giyói, duniyar ettú azi giyói. Ehón 16-18 zon manúic bút loiyóre Bangladecor mazé farar de, bút loiyóre Bangladecor mazé farai zargói de, zan basaibólla, yíanot bút dhufi foran zargói. Bangladecor pablike uddá mili, Bangladecor armi ókkole tarare basai loiye hoódde yíanoré information fa za. Onora zodi border zodi bon no goille, añárattú endilla hálot ókkol solibó. Allar waste ham dahái didde no, rasta dahái didde no, añára Arkanor fuain. Honnán mazé ki solibó, honnántu ki óibo, honnántu ki no óibo, añára Mondu Busidongor fuain. Honnántu hondilla gorí Bangladecor mal golibó, ar Bangladecor mazé mal ókkol zai faribó. Ín añárattún gúmot uddúa ezzó goijjá. Añára gúmot uddúa hoiba din de, hon thaimor mazé, hotókkonor mazé Bangladecor mazé malamal zaibó, ar Bangladecottú malamal aibó. Ín añárattú ezzó goijjá. Te etolla onoráre húciyari didde, dahái didde. Arakan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolore, ar zimmadar ókkolore yián dahái didde, onoráttu ek lomboror mazé borderore sek gora foribó. Borderor mazé Mog hodin onorá nam nicán rai no fariba. Cáyed íba uniform finda no ók Mog bagi. Onoráttu asé no ni Mog bagir fucák? Mog bagir fucák finda diyóre onorá viral diba de. Ar kessú no. Ín misá no óibo. Uniform sára, Mog bagir fucák sára, zedún belek gora forer, zedún has karbar gora forer Bangladec loiyóre, ín beggún Mog bagiye borderottu gorer. Onorá murár bútot táki ínore bondó gorí fare, farar lama no fore. Hotókkonor mazé hondilla mal aiyédde, hotókkonor mazé hondilla mal entú zadde, hondilla mal besa kina ódde. Ze decór mal e decóttu. Mal zodi Bangladecóttu zodi onorálla aiyédde zodi óile, ín góli faribó dúde. Mogolla zodi mal aiyédde zodi óile, ek fúça dó góli no faribó Arkanor mazé. Yiánore onoráre ekkána gorí úciyari dibálla bóli aziya video yián lamba ói giyé goi. onorá maf gorí diyó, onoráre rasta dahái diyó zeno. Añára Arkanor fuain hísafe, Mondu Busidongor fuain hísafe, añáráttu ekkán sóbok asé hísafe, ezzot asé hísafe dahái diyé de. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.